Lukurok tini bo teisa haino hai berma phaltani o kebengmung nukjagwi thangkha. Bukhukjwk khoroksa Lekchumni bazarni bridge tolao khe achugwi berma phal tongthani wanjwi khoroksa thangwi mokol kaita kaita khe nasikmani thakliya, bahan chaya chathotok. Tei o wanjwi saka, "Norok oro phaila kwrwi, Abhoynagar bazar rogo thangwi phalibai sidi." Chwngno obo hai khe mana khlaikha, jokhon angbo koina muchungkha tabukle Tiprasa dopharok Lekchumni bazaro je hati chai tongnairok, mui kwtwng phal tongnairok, norokbo bebakno Abhoynagaro thangwino phalibai sidi hinwi, tei hati wngwi chanairokbo Abhoynagar bazarono wngwi chabai situn. ওদের মানে মানা করছে কেন? কারণটা কি? কারণটা হলো, বাজারের সবজি দোকানদার, এই জায়গাটা দেওয়া হয়েছে সবজি, বাড়ি ঘরের সবজি টবজি বিক্রি করার লেগে। Phal toni, chup phal toni. তাই না, আজকে সবজি করছে, কালকে আরো বলবো, আইবো। এখন কেডা বাজারের ভিতরে যাবো? আমরা কইছি বাড়ির সবজি টবজি আইনা বেচো, আর সবজি বেচলে তুমি বাজারে এরিয়ার ভিতরে বেচছো না। হ্যাঁ, না, না, না। কথাটা যে এখানে যদি শুটকি তোলে, তা আপনারা এখানে বসে, এখানে শুটকি বাজার আর কেউ বসতে পারতো না? না। হ্যাঁ? না, এটা বাজারের সেক্রেটারি। তাহলে, না। বাজারের সেক্রেটারি তাদের নিয়ে কথা কওয়া হয়েছে। বাজারের সেক্রেটারি কইছে, ইয়েনে শুধু যারা ঘরের ভিতরে বা জুমের চাষের টাষের সব কিছু বিক্রি করতে পারবে। হ্যাঁ, সবজি বিক্রি করতে পারবে, কিন্তু শুটকি, মাছ বিক্রি করতে আচ্ছা, ঠিক আছে। ওইটার সম্বন্ধে মাছ, কালকে বাজার কমিটি সহ বিকালে এখানে মিটিং হইব। হ্যাঁ, মিটিং। কেন মিটিং হইব? যে একজন মহিলা তিনি এখানে ইলিশে মাছ যে শুকনা। হ্যাঁ। এই তো বাজার, অভয়নগর বাজারের ভিতরে পুরো অভয়নগরে বিক্রি করতো। তাহলে আমরা বাজারের ভিতরে দোকান দিলে কি করতেছি? আপনার বাজারের ভিতরে যে বিক্রি করো, শোনো, হ্যাঁ? তাহলে তো মাছও যদি বাইরে করে, না, না, না। ওইটা খাওয়াই দেখেন। না, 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 শুকনা মাছ যেমন মাছ, ইলিশ মাছ, তাহলে তো নিজের পুকুর থেকে তুলে ইলিশ মাছ নিজে পুকুরে, ইলিশ মাছ পুকুরে হয়? না, না, ইলিশ মাছ কি পুকুরে হয়, দাদা? পুকুরে হোক, দাদা, ইলিশ মাছ কি পুকুরে হয়নি? তাহলে এটা যে বাজার করছি, এটা লাগে আপনারা কালকে meeting, committee meeting করে, আমরা তাহলে না করতেছি, বারবার না। যে আপনারা এখানে বিক্রি করেন না, বাজার কমিটির লগে মিটিং করে, তারপর বিক্রি করেন। বাজার কমিটি বন্ধ করছে তো। হ্যাঁ, হ্যাঁ, বাজার কমিটির লগে কথা বলেন, বিকালে এন, আর বিকালে এন, আমরা তো কোনো খারাপ ঠিক আছে, আপনিও আছেন। হ্যাঁ, হ্যাঁ। বিকালে এন। আপনার নাম কি কইছিল? অজিত দাস। অজিত দাস। ওই যে আপনি বাজারের মাঝখানে কারেন্ট ছিল। ওইটাই তো ধরেন আপনার ছিল। আমরা তো সবজি দিছি, সবজি বেচো, না, না, আমরা সাহায্য করবো। শুটকি, মাছ, মাংস, না, না, না। ও, আচ্ছা। Hwnkhe apni no tang nuk nukha. Hwnkhe bo tini naidi no nang sambadik dol tang khainai. Ang to chwng to miya sawi borok miya. Ang to borok berma phaila ble. Hwnkhe? Berma to borok berma phaila. Berma phaila borok aswk. Borok ilis aswk phalbai tongo. Sei borok bo amo bosta bosta gari gari bo sei ang phalbai tongo. Waisa kisa to lab ma khaise, tarpore bini nok huk bini bo bihik bwsa gwnang somosto gwnang upar. Ga uncle no bo tamo meeting ni kok buphuru salainani date dikha bo. Bo de nwng jodi sarigo khwna sarigo phano nwng jodi norok muthung kha hwnkhe, meeting kuthum kha hwnkhe, a jaga chwng uposthit tongnai, a kok sanai bazar committee chwngo sao ta hwnwi je a jaga meeting o bazar committee chwngo bazar o je o jaga phalwi mangla. Tamoni bagwi hwnkha khe chwng akran phalnai, norok ayang phalkha hwnkhe chini akran chwng phalwi maya wngwi. Naidi, phiya ba puila phuru to bo bazar phalnani se bo bada khai tongo, tabuk hwnkhe chwng bada khaiya o kok sao. sai tongkha. Hwnkhe bono uncle nwng ki obo ki bongni support o tongnai borok meeting khe wano. Nwng aphuru phainai da? Phainai. Karon bahai khe ma aphuru jawab rwnai borok no. Bahai khe jawab rwnai ba borok khwna tei onyo dino phano kuthumnai le. Tei onyo dino phano kuthumnai oboni chwng jawab rwnai. Bo abono phalwi khe upajon khai khe tarpore se bo tlangnani. Hwnkhe tamo obostha wngnai. Bo tini besra kagwi tongo. সে একজন কি জানে? বেচারা একদম গরিব মানুষ। হ্যাঁ? এটা বেচে, বিক্রি করে ভাত খাওয়ার জন্য সে ওই যে বিজনেস করার জন্য, মানে বিক্রি করার জন্য। এখন তার কাছে একটা পয়সাও নেই। এখানে সে ইলিশ মাছ বিক্রি করলে তারা বলে যে আর বিক্রি করতে পারবে না। Bono na emon. Balti tlang thung, tlangna sidi di. Abo chwng tong le nini kok. আপনারা চিন্তা করে দেখেন। মানে ইলিশ মাছের ইয়ে। Bai ni mung tamo kha? Bisasi Tripura. Para hinkhe? Korbuk Joloiya Bazar. O, nwng ki tini bai sal bwswk romwi Agartala o, Aguli o, obo hai khe berma rok phalnani phaimani bwswk balok kha? Phaimani budbar phai. Budbar na? Taklai bisi o simi de phai? Thangnai bisi rogo phaiya? Thangnai bisi khe je chini dol tongo, bok hinkhe dol tongmani hinkhe bok phalka do, phalwi balting sejaka. Balting sejaka bok tei ro aswk ya thang. Oh, hinkhe tasingo je chwng nukmani, o wanjwi khoroksa nono naisigwi lok lok khai phai tong phaimani, bo salni simi borok obo hai. O 2 bosor 3 bosor wngkha bo, obo de hai phaimani. Phaimani na. Hwnkhe tini hwnkhe nono direct bo mana khai tong phaio. Naisigo tongo na. Hwnkhe nwng Thandi thandi hinwi rwgwi tongo. Tabuk chini Tiprasa rokni thani nwng tamo chubachu nai? Chwng iro joto bo chini Tiprani bo ok tongo, bohok tongo, bok waisa tei tongo, bohok tongo, chini bo bohok tongo. Chwngno bo obo tei hai khe iro jaga rwnani obo. O chubachu naio na? Hwnkhe borok je sai tongo, o bazarni area o phaila kwrwi ayang Abhoynagar rogo phalwi di. Oyang digi phalmaya. Ayang digi phalmaya na? Ayang o khe tangwi? Oyang khe bisi borok thangya ta. Bisi borok thangya. Hwnkhe chwng uansukmani tabuk chini Local ni borok joto iro phaio. Aw chwng uansukmani chini Tiprasa dophano, Tiprasa rokno je hatingo chanai rokno, borokno bebagwino Abhoynagar no talang thangbai siwano. Norok tamo hina phuru? Hamo ta obo tei hinkhe chwng oyang digi thangmano. Mane borok jokhon tei mana khaikha je oro phalnani mana khaikha. Hwnkhe chini Tiprasa kwrwi hinkhe do bongni o bazar choli glak, totally off wng thangano. Hwnkhe chwng joto thansa wngwi chwng muchungmani chini ayang Abhoynagar o bazar talang thangano. Kaham no. Hwnkhe nwng tini belai kheno kiri khana borokno. Ja. Hwnkhe ang nono sanai no ta kiri di, je mansak norok salbrum no phaiya buinai phalwi tong phai di. Obo sao ta. Ja, hambai belai kheno.